il progetter tutto è noi a parisi c'è da pure di bogota si monta su gotham gotham city ce ne vogliono? voi ce ne vogliono? andiamo qua! allora, voglio dare l'anello in baciarecchia ebbè non so pagare l'anello quelle schermo è un figlio del zoo questo è un figlio del zoo questo è un figlio del zoo ebbè ancora fa mezza via noi no, fammelo pigliando ragazze, veramente piglila bene, non va via quella via eh no, fammi gira la caccia gira la caccia vedi non vuoi? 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 questo è il figlio del zoo giralo, vedi da caccia io non volevo poggiare la caccia ahahahahah hai mai visto no fatto sì vieni sì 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 non me zavia nopo non me zavia nopo no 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 non mi piace me zavia nopo porca miseria Grazie a tutti